Пӗлтерӗшлӗ калаҫу. Ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫланакан проект Чӑваш Енре те вӑй илет. Республикӑра Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче паян хӑюллӑх, паттӑрлӑх, тӑван ҫӗршыв тата ытти пӗлтерӗшӗсем ҫинчен калаҫрӗҫ. Раҫҫей историйӗ пуян. Тӗрлӗ ҫӗршыв аталанӑвӗнче пысӑк витӗм кӳрекен патшалӑх шутланать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑр совет салтакӗсем ытти ҫӗршыва тӑнӑҫлӑх парнеленӗ, ирсӗр тӑшманран хӑтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра та Раҫҫей салтакӗсем ҫӗршыв чысне ятарлӑ ҫар операцинче хӳтӗлеҫҫӗ. Ку тата хальхи саманапа ҫыхӑннӑ ытти пулӑма республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кадет корпусӗнчи яш-кӗрӗмпе урок вӑхӑтӗнче уҫҫӑн сӳтсе яврӗ. Урок умӗн яланхилле Раҫҫей тата Чӑваш Республикин гимнӗсем янӑрарӗҫ. Курӑнать ӗнтӗ ҫак пирӗн паянхи кадетсем питӗ хастар ачасем пулни. Вӗсен чунӗсем те вӗри, чӗри те питӗ малашлӑха талпӑнса тапать темелле. Унсӑр пуҫне вӗсемпе калаҫнӑ май курӑнать ӗнтӗ вӗсем паянхи лару-тӑрӑва та питӗ тарӑннӑн ӑнланса ыранхи пурнӑҫа хӑйсене патшалӑха сыхлас ӗҫе халаллассине питӗ курӑнса тӑрать. Тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне упракансем кадет корпусӗнчи музей пуянлӑхӗпе те паллаштарма ӗлкӗрчӗҫ республика Пуҫлӑхне. Пӗрремӗш Петӗр патша, пирӗн паллӑ ентеш Алексей Крылов карапҫӑ тата ытти сумлӑ ҫын ҫинчен пӗлме пулать кунта. Ачасем ҫак паттӑрлӑх валли вӑрҫӑра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та пуррине ӑнланни те вӑл питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн, паллах ӗнтӗ, вӑл паттӑрлӑх кашни хӑй ӗҫ вырӑнӗнче питӗ паха ӗҫленинчен, питӗ тухӑҫлӑ ӗҫленинчен килет. Ҫакӑн пек ӗҫлеме пӗлсессӗн ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, пурте пӗр шухӑшлӑ пулсан ӗнтӗ эпир нумай ӗҫсем тума пултаратпӑр. Пӗлтерӗшлӗ калаҫу ҫӗршыв шайӗнчи проект республика шайӗнче малашне те пурнӑҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.